Pamargin parikrama internasional IMF wiadin World Bank ring Nusa Dua Bali majanten pinaka selah sane dahat becik. Pangusaha lokal kaptiang kaicen genah nyobiahang produk UMKM sane kaduengang majeng para delegasi. Ketua Bidang Perdagangan Perindustrian dan BUMN HIPMI Bali, Agung Bagus Praktiksa Linggih, Bali munggah pinaka genah pamargin IMF wiadin World Bank majanten patut kasanggra becik, saha nyinahang Bali sampun anut ring standar internasional. Majeng para pangusaha, pamekas pangusaha lokal, parikrama puniki mangda kawigunayang becik. ITDC pinaka genah jenek para delegasi IMF World Bank, kaptiang prasida ngwantu pelaku usaha Bali, mawinan prasida nanjang wiadin nyobiahang makudang-kudang produk UMKM ipun majeng para delegasi. Di sini juga ITDC sebagai tuan rumah IMF ini diharapkan juga bisa memfasilitasi pengusaha-pengusaha lokal untuk diberi kesempatan untuk menunjukkan bahwa produk-produk lokal Bali itu bisa diterima di masyarakat internasional. Lebih lanjut, Bagus Praktiksa Linggih menyatakan, Bagus Praktiksa Linggih maosang, parikrama IMF wiadin World Bank majeng pariwisata Bali wantah pinaka galah ngwaliang pariwisata Bali, sasampune naenin ledunang sangkaning erupsi Gunung Agung. Bencana Gunung Agung kemarin itu sempat melemahkan Bali di mata internasional, terutama di media-media internasional itu. Ini menjadi angin segar untuk pariwisata Bali. Jadi, untuk menambah confidence, menambah rasa aman turis-turis di luar untuk berlibur kembali di Bali. Sane mangkin makudang-kudang infrastruktur sakadi Simpang Ngurah Rai kantun kakaryanin. Makudang-kudang genah wisata ring Bali taler sampun maparidabdab nyanggra pamargin IMF wiadin World Bank. Winata miwah Supiatna, Bal TV.